Kak Cengkong Belut. Apo gemunyut, apo kabar kau kanti? Au. Sehat, Kak. Mano jangkung ngepot, Kak? Jangkung ngepot ni kemarin ku suruh nyari Cinderella se-Palembang anget ini, dak dapat-dapat. Belum dapat juga? Dak dapat-dapat, penuh. Aduh, aku mak itu dah. Mano itu? Tapi ngomong-ngomong, outfit kau lagi. Nah, iyo, cak anu ini, akor dak? Onyot yang sudah ganti. Onyot yang sudah, eh? Kuncup pulo. Woi, hebat. KW kau tapi ni. Iyo, iyo, pasti, pasti. Topi pulo lah bulat yang lengkok ni. Pasti sudah. Tapi ngomong-ngomong, kau belum terlalu onyot kanti. Ngapo itu, Kak? Apo dio kurang? Apo lagi? Mulut kau, mulut kau, mulut kau belum ngekot kanti. Iyo, belum. Cak mano, cak mano ngekot? Kekot dulu. Nah, itu dio kanti. Itu dio. Ingat aku kanti. Oke, oke. Kau jugo belum terlalu keren kau tu. Kalu kau dak make kacamata nah, eh. Wah, kacamato, Kak. Cinderella lah pacak mikat kau. Kacamato, oke, siap, Kak, siap. Ingat dak kau? Coba joget ke dulu kau. Ingat dak kau jogetan yang kemarin? Masih inget dong. Nah, wajar kemarin joget dulu. Tem, tem, tem. Tem, tem. Itu kanti. Nah, kau Cinderella, Cinderella yang ado di sano tegait dengan kau kanti. Siap, Kak, siap, Kak. Kito ni nak datang ke OT Rajawali. Oh, siap, siap. Ye? Siap. Pokoknyo kau kujuk PR, kau cari ke aku ni Cinderella, kau ganti. Siap, Kak, siap. Siap. Cari ke Cinderella yang hebat-hebat di Palembang ini. Oke, siap, siap. Ku ajak gabung ke komunitas onyot peket Palembang ini. Oke, siap, Kak, siap, Kak. Joget lagi nanti. Teng, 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 teng. Basah kau, Dek.